Selamat malam, selamat datang dalam turnamen Bawang Putih Sumbar Kasih Cup U25. Pada pertandingan yang paling malam hari ini akan saling berhadapan Yangkos FC melawan RR FC. Yangkos FC dengan jersey hitam biru dengan susunan pemain Dani nomor punggung 99, Falan nomor punggung 94, Reza nomor punggung 98, Rudi nomor punggung 96, bertindak sebagai kapten tim, Ongen nomor punggung 92, pemain cadangan Iqbal nomor punggung 90, Robin nomor punggung 91. Manajer pelatih tim Ardi dan Sidan. RR FC dengan kostum merah putih dengan susunan pemain Iqbal nomor punggung 12, bertindak sebagai kapten tim, Sukibana nomor punggung 8, Wahyu nomor punggung 11, Farul nomor punggung 7, Amigo nomor punggung 9, pemain cadangan Alfian nomor punggung 10, Aloy nomor punggung 13, manajer pelatih tim Gusti dan Reza. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Ino di bagian asisten wasit satu, Bung Uni di bagian asisten wasit dua, Bung Victor. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, dukung tinggi sportivitas, salam olahraga. Demi Allah, nanti beta foto ini. Beta foto ini bersih. Demi Allah. Dua, dua, jangan satu, dua. Dua. Voli, voli. Voli. Hah? Awas, bahaya. Jauh, jauh. Ayo. Awas. Jauh, jauh, jauh. Kuat. Ayo, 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 ayo. Awas, bol. Gol pembuka dari RR Relation FC yang dicetak oleh Tachibana nomor punggung 8. Skor berubah menjadi 0-1. Ada. Apa? Awas, awas. Hei, awas. Awas, terakhir, awas. Awas. Tempo batul. Ayo. 1 menit. Stop. Ih, jauh itu nih. Oke. Awas, eh. Dua, dua, dua. Dari tengah dalam. Biar, biar, biar aja. Orang itu baru masuk. Tambah banyak. Baru satu dia nih. Oh, bagitu. Kasih satu dulu. Baru bagitu sana. Ada helm. Ada helm. Ada helm. Ada helm, memang artis ini. Masih dapa lai. Padahal tuh, kalau seng salah tuh di guru-guru ini tuh ada apa dalam buku. Ada? Iya, ada. Katong punya baru saja ada. Coba dapa buku di mana? Ada. Beda. Gol tambahan dari RRS FC yang dicetak oleh Tachibana dengan nomor punggung 8. Skor berubah menjadi 0-2. Ayo, lebih serius lagi. Lagi, Wahyu. Dua, dua, kas abis, kas abis langsung, kas abis. Voli, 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 voli. Woi, hei, hei. Ada apa? Satu cukup dua kaka e. Mulai, mulai. Nah, itu sa. Katong bola itu. Oh, sorry. Katong bola, kaka, katong bola. Katong bola, e. Mundur, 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 mundur. Jalan, jalan. Gol tambahan dari RR Relasi FC dicetak oleh Fahrul nomor punggung 7. Skor berubah menjadi 0-3. Main dari belakang ulang. Kasihan lah. Mau coba sana ya? Gol balasan dari Young Boys FC yang dicetak oleh Dani nomor punggung 9, nomor 9. Skor berubah menjadi 1-3. Akhirnya dia perjuangan berhasil. Dia berjuang dari tadi itu. Sampai tiba di gawang begitu, bukan gampang. Dia sudah marah-marah. Berakhirlah babak pertama dengan skor keunggulan dari RR Relation FC 3-1. Up, up. Alang. Magorata. Ini 7.000 saja yang pasti. Itu tambahkan dulu. Pake uang situ lemari. Itu kalo bawa uang beta bawa, beta kasih. Ah, kaca. Sampoerna dengan satu. Deng apa lai 2.000? Satu setengah. Sudah dua aja nih, campur aja. Campur. Baru nih. Jang buang. Bodoh. Yang ada. Awas, awas. Apa? Bola aman tuh masih bawa ada bola untung. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Wasit, terjadi pergantian pemain dari Bung Bos FC, keluar 96 Widi, masuk 90 Iqbal, keluar 94 Alan, masuk 91 Rani. Bahaya dia. Dia memang di sini. Di sini. Gol tambahan dari RRT Lasem FC yang dicetak oleh Amigo nomor punggung 9. Skor berubah menjadi 1-4. Masih. Terjadi pergantian pemain dari RRD FC, keluar Wahyu nomor punggung 11, masuk Tachibana. Masuk Alfian nomor punggung 10, keluar Tachibana nomor punggung 8, masuk Aldi nomor punggung 13. Pemain ini menyala semua, pemain ini. Pemain ini monopoli, ya. Monopoli malah, ya. Siapa yang manis? Iya. Iya, dua. Ambil, ambil. Gol tambahan dari RM Relation FC yang dicetak oleh Aldi nomor punggung 13. Skor berubah menjadi 1-5. Lebar. Panggil saja, eh. Hei, lagi. Hei. Hei. tambahan dari Dong Boys FC yang dicetak oleh Iqbal nomor punggung 90. Skor berubah menjadi 2-5. Ya, salah, salah tuh. Gol tambahan dari RRL FC yang dicetak oleh Andi nomor punggung 13. Skor berubah menjadi 2-6. Berakhirlah pertandingan keempat di malam hari ini. Ya.